guys, di Batang Aro ini guys, semua jenis burung berkumpul guys. Yang paling banyak burung kicau guys, burung cucak hijau, burung cucak mini, cucak ranting, nggak tahu lah burung apa lagi. Tuh, lah penuh guys. Tapi kita nunggu burung pergamnya aja guys, sama punai. Ini masih jam 12 guys, siang. Belum datang mungkin. Kita tunggu aja ya guys. Hah? Bu? Rocok dah ibu. Rocok iku kan. Sakat kalau ya? Ya ngapa? Ada penyengat? Enggak ada kecil kak. Sakat nih. Halo guys, kawan naik guys. Bawa tembak juga guys. Batangnya terlalu tinggi guys. Aman. Aku takut itu penyengat. Panjat. Oh langsung. Bahaya itu. Sabar. Kena periksa keamanan dulu. Ayo kamu tukang naik. Manjat bisa tak? Ada aku, tidak berani aku. Dari mana kamu? Mendes Tripika. Jauh juga berarti. Jauh. Orang berapa sih? Orang 2. Mana kawan? Itu di dalam tadi. Ini apa nih bilang? Saktiker. Saktiker. Betul. Aduh, nggak jatuh. Nggak kena guys.